Var insannar, angıları can sıcaklıınnan kendi dolayını aydınnadêrlar. Yannarında bulunan insannarın üzlerindä gülüşü resimneerlär. Bölä insannarın birisi Svetlana Yakovlevna Romanova, programanın kahramanı. Bu can sıcaklıın temeli sevda. Sevda aylesinä, yaşamak erinä, zanaatına. Svetlana Yakovlevna Ukraina devletindä duudu, ama eceli onu Moldovaya, Gagauz Erinä getirdi. Artık 35 yıl burada üüredicilik eder. Evlatboylarını istoriyayı bilmää, annamaa, duymaa üüreder. İlerleer nicä bir aaraştırıcı da. Zanaat yolunun süresindä Svetlana Yakovlevna 40-tan zeedä aaraştırma statyasını hem didaktika materiallarını hazırladı hem tiparladı. Bu çalışkannıın sebebi hep ölä sevgi. Nicä söleer kendisi Svetlana Yakovlevna, kısmetliyim, ani sevgili işimnän zanaatlanêrım. İsteerim büün açıklayasınız kendi istoriyanızı. Çünkü gerçektän siz bir gagauz kadınısınız, gagauzlara örneksiniz. Biz ayleylän geldik 1966-cı yılda. Açan bobam bitirdi tehnikumu, da onu yolladılar Moldaviyaya işlemää, Valkaneş rayonunun küüyünä, Slobodzeya Mari. Bu küüdä hem yasla, hem okul moldovan dilindeydi. Da iki yıl biz orada yaşadık. Hem anam, hem bobam çalıştılar. Bobam lesniçestvoda, anam da yaslada çalıştı. Orada o getirdi rus dilini. Açan lääzımdı gitmää şkolaya, birinci klasa, bobam yazdı zayavleniye, da onu geçirdilär Avdarmaya. Bän orada dört yıl üürendim okulda. Sora biz geçtik yaşamaa 1971-ci yılda Komrada, da ölä dä yaşêêrım Komratta. Bitirdiylän şkolayı, anam söledi, lääzım gidäsin üürenmää pedagogika instituta. Bobam da sölärdi, diil, bak, mediţinskiy. Yok, ne yapasın pedagogikada, sän ne görmeersin, çalışêr mamu, ne o geçirer. Bän dä istärdim gitmää Lvovskiy institut лёгкой промышленности. Zerä beenärdim, dikärdim, benim kızlara klastan, mamuya dikärdim, kızkardaşıma hem onun hepsi dostlara. Da bobam söledi, медицинский или больше никуда. Bän gittim Kişinöva, gezindim, gittim medinstituta, baktım, da geldim evä, dedim, gitmeerim, bän orada üürenmeyecäm. Şkoladan geldi benim klasnıy rukovoditelь, da o deer, Sveta, şkolada var pionervojataya er, gel, da sora bakacan, bir yıl işleyecän, da bakacan, neanı gidecän. Beni yolladılar Kişinöva üürenmää. O zaman vardı высшая комсомольская школа. Da döndüm geeri, dört yıl çalıştım pionervojataya altıncı okulda. Benim okulum, bän onu bitirdim. Da sora çaarêr bir gün, bitirdik işi, toplanardık evä. A işlärdim Silva Nikiforovna Tufikçi, şindi çalışêr o rayonnıy liţeyda. Директор вас вызывает. Biz baktık biri-birimizä, deerim, naşey biz yapmadık, osa yaptık diil ölä. Gireriz. Marina Yakovlevna Proşçikina, o deer, девочки, хватит дурью маяться, пора дальше учиться. Silva gitti üürenmää Belţä. Начальные классы заочно. Bän dä gittim Kişinövskiy pedinstituta imini Creangă. Da orada yoktu заочный, pak staţionar. Da bennän gitti Marina Yakovlevnanın adamı. O ona sımarladı: vermää lääzım, verim dokumentleri, lääzım üüreneyim. Ölä bän 5 yıl üürendim. Üürenärkän institutta her yaz işledim lagerdä. Vardı ölä lager «Строитель», ona sölärdilär «Молдавский Артек». Orada pek çok insan, delegaţiya gelärdi, konkurslar geçirärdilär, uşak konkursları, hepsi orada. Çekettim işlemää nicä пионервожатый otrядta uşaklarlan 14-15 yıl. Ama bitkidä, avgustta çaarêr beni direktor Анатолий Николаевич da deer: eter, вот тебе старшая пионервожатая, yazêrsın naşı lääzım, da çekedersin işlemää. Sän çok oturdun o otrядta. Sän bana lääzımsın burada işlemää. Açan bitirdim institutu, beni yolladılar işlemää üçüncü okula Kongaza. Hem orada bana verdilär istoriya beşinci, 10-uncu klasadak, pak sekizinci klasları Varvara Petrovna aldı, o direktor o zaman çalışardı da. Orada bän annadım, ani çekederim işlemää, hem bän bunu beenerim. Bu sevgili iş. İşledim bän pak bir çetvert, çünkü çıktım dekretnaya. Açan Andrey tamannadı 9 aylık, geler adamım da söleer: lääzım çıkasın işä birinci okula. Bän deerim: ne yapacam bän uşaa? O deer: yok bişey, bizä yapaceklar ölä raspisaniye, ani bän durêrım, osa sän durêrsın, ama nicä okulda. Vardı ölä uroklar, ani uşak durardı hayatta, hem tehniçkalar onu kolyaskaylan geçirärdilär, çekedärdi, aalamaa istärdi imää. Çıkardım, doyurardım da geeri uroklara. Sora, açan duudu ikinci uşak, Saşa 6 aylıklı, raykoma çaarêrlar da Nikolay Makarıç Stoyanov, o bana deer: sän işittin, ani bizdä açılêr kolledž, uçilişçe o zaman sölärdilär, педагогическое училище. Deerim: işittim. Bana lääzım sän yapasın anketa, yazasın hepsini, getiräsin kserokopiya pasportu, diplom, naşı sendä var. Bän deerim: Nikolay Makarıç, bendä uşaam 6 aylık var, nänı işlemää? O deer: bän sana naşı söleerim. Otur, yaz, da saba gelersin, da biz yapêrız, o zaman yoktu kserokopiya, notarius yazardı kopiya dokumentov. Getirdim dokumentleri, yazdı onu. İki aftadan sora genä çaarêr, deer: bilersin, bän seni isteerim tanışmaa direktor uçilişçeylän. Marina Vasilyevna Darnangoz, sän dä onunnan işleyecän zavuç gibi по внеклассной работе. Bän deerim: siz ne? Benim küçük uşak, ne yapacam bän onunnan? Hem öbürü gider, te çekettik getirmää yaslaya, taa alışmadı uşak, taa lääzım almaa onu taa erken. O deer: sän ne bilmeersin? Lääzım. Geldim bän evä, söleerim, deerim, Tolä, lääzım avgustun bitkisindä çıkmaa işlemää uçilişeyä. O deer, te bizim komuşuyka çıktı dekretnaya, o oturacek birkaç ay uşaklan, sora bakacez ne yapmaa. Da çıkêrım avgustun bitkisindä, lääzım hazırlamaa 1 sentäbrä, День знаний. Ölä, benim uşaklarım da şindi söleerlär: «Мама, у тебя работа была на первом месте, а мы потом. Ты нас куда угодно отправляла, только чтобы на первом месте были твои рабочие дети». Da büünkü günädek tä işleerim kolledžda. 2006-cı yılda Anna Georgievna Nягова hem Sergey Konstantinoviç Zahariya geldilär bana musaafir evä da deer: «Tä bizä lääzım sän çıkasın işlemää заведующий кафедры. Zerä lääzım ilerletmää, naşey çeketti Mariya Vasilevna Maruneviç». Ama o beni çaardı, açtılar grupalar istoriya universitettä. O çaardı beni metodika okumaa hem praktika almaa onnarı. Birkaç saat ölä, lääzım çıkasın. 2000-ci yılda o deer: «Te sän görersin, geçtik bakalavraya. Lääzım sän bana yardım edäsin, ki bizdä hazırlasınnar подготовительное отделениедä, kimdä yok bakalavr, ani uşaklar versinnär bakalavr. Da işleyecän te Nikolay Harlampyeviç Tufar. Barabar onunnan». Deer: «Mariya Vasilevna, neredä bän üüredici, neredä o doktor istoriyada?» O deer: «Yok bişey, sän, naşey sendä var, sän taa çok bilersin, ama o olacek bilgi tarafından senin yardımcı». Da te ölä çekettim işlemää подготовительное отделениедä, getirmää urokları hem hazırlamaa versinnär bakalavr. Ölä te 6 yıl çalıştım nicä üüredici bu подготовительное отделениедä, hem getirdim metodikayı, hem praktikayı istoriklerdä. Bän deerim, istämeerim bän çıkmaa, bän üürediciyim, ama sizä lääzım olsun insan zvaniylän, doktorlan. Sergey Konstantinoviç deer: «Bizim doktorlar olsun ölä praktika onnardan nicä sendä, yok bişey. Sora bakacez, nicä çalışacan da gidecän üürenmää akademiyaya». Bän deerim, bendä evdä iki uşak, lääzım onnarı bakmaa, ama sän bana şindi söleersin, bän gidecäm üürenmää. Hem bän deerim, bän brakmayacam kolledži. Burada canınnan işleersin, sansın bu ürektän gider, nicä senin ana evi. Hem nicä bän şindi brakacam, çekeder учебный год, nicä bän brakacam ölä, kim şindi bulacek üüredici benim erimä? O deer, biz lafettik Mariya Dmitrievnaylan. Biz yapêrız ölä raspisaniye hem onnar, ani sän hem orada kalêrsın, hem burada. 2008-inci yılda geler universitettä Mihail Nikolaeviç Guboglu. Hem o çekeder geçirmää kendi simpoziumlarını курсом «Развивающая Молдова». Hem bizim kafedranın bu направление. Hem o bana deer, sän lääzım iki aftadan sora veräsin bana kendi statya. Tä bu sana tema, Hem lääzım sän bana onu veräsin, bän onu koyêrım programaya simpoziuma. Bän deerim: Mihail Nikolaeviç, bän yazmadım, bir dä sıra yazmadım bişey. O deer: Sän nicä annadêrsın, bän oturdum senin lekţiyada. Bän sanêrım, ani sän dä var nicä yazasın. Oturdum, aktardım çok literatura, yazdım. O okuyêr, o aldı, okudu da deer: Bişey, bän bir dä запятая, bişey burada koymayacam, sän dooru hepsini yazdın. Te ölä bän çekettim yazmaa kendi fikirleri hem aaraştırmaa, nicä, naşı. Da ölä 2008-ci yılda çeketti benim çıkmaa statyalar diil pak bizim universitettä, ama hem Tiraspolda, sora çaardılar Kişinövda, sora çaardılar Bolgariya konferenţiyalara, okudular, neredä buldular. Da Galina Dmitrievna bana deer: Bän çıkarêrım kiyat benim odnoklassniçeylän. Bana burada lääzım sän yazasın, naşı bu afgan cengi, neçin o oldu, ne kadar vakıt, naşı kaldı bu afgan cenginden. Ölä bän ilk sıra yazdım kiyatta историческая справка. Sora hepsi kiyatları o bana verärdi, deer: Tak, okuyêrsın da söleersin, naşı beenmedin. Bän deerim: Sän literaturacıysın, sän yazıcıysın. Bän nicä sana söleerim? Нет, sän oku da naşı canına koymayacan, sölä. Bän diiştireyim. Te ölä bän hep üç onun kiyadına redaktor oldum. Okardım, o yazardı hem gagauz, hem rus dilindä. 2014-cü yılda Pötr Mihayloviç Paşalı deer: Sän istämeersin gelmää işlemää bilim merkezä? Ki bän işittim, ani sizdä orada universitettä saatları alêrlar birindän, vererlär öbürä, hem ani sendä yok doktor, var nicä kalasın saatsız. Yaz, gel sabaa da yaz заявление da bän alêrım seni işlemää. Hem o verer bana iş. Ölä bän çekettim çalışmaa merkezdä. 2017-ci yılda merkez çekeder tiparlamaa классики гагаузоведения. Hem bana vererlär ölä bir nasaat, okuyayım, toplayayım hepsini, naşı yazdı Mariya Vasilyevna Maruneviç, hem naşı yazdılar onun için. Da 2018-ci yılda çıktı iki tom: Mariya Vasilyevna Maruneviç, учёный, педагог, общественный деятель. Neredä bän topladım hepsi, naşı oldu tiparlı Mariya Vasilyevnanın monografiyaları, statyalar, onun annatmalar, kim o gagauzlar, hem neçin lääzım Gagauziya olsun avtonomiya, hem naşı o yazdı, neçin lääzım bizdä universitettä lääzım olsun naţional fakulteti, hepsini dä topladım da ölä, nicä söleerlär, первая ласточка ölä çıktı bizim гагаузоведениедä. Çalışarkan universitettä 2016-cı yılda Svetlana Genova çaardı beni bir proektä, Tempus Eunek. Neredä lääzımdı yazmaa kurikulum Дисципlinada сотрудничество в области образования, науки и культуры Молдовы, Украины, России и Европейского Союза. Bän deerim, bän ölä ani lafedeyim inglizçä, ne şkolada üürendim, o deer, sän tez üürenersin, annayacan, lääzım. Da ölä iki yıl bän işledim bu proektä, hem bitkidä tiparladılar benim variantı, kurikulum hem metodiçeskiy posobiye. Diil kızların Ukrainadan hem Rusiyedän, ama hem benim variantı. Neredä bulmadım inglez dilindä, verdilär, ani çevirdilär onu inglez dilindä, ölä bän çekettim yazmaa nicä bir metodist kendi fikirleri. Açan bizim Halk Topluşu yazdı karar, ki birinci, dördüncü klasadak geçirmää gagauz dilinä muzıka, fizkultura. İrina Anatoliyevna deer, sendä sportçular evdä, alırsın, onnarlan işlersin, alırsın, te bän vererim sana programayı birinci, dördüncü klasta fizkulturadan, da yapêrsın sözlük rus, gagauz dilindä. Da ölä çıktı benim okumak kiyadı, nicä sölemää. Sora çeketti işlemää proekt, ani yazmaa lääzım okul kiyatları gagauz halkın istoriyasında hem kulturasında. Da bana vererlär beşinci klas yazmaa kiyadı. Deer, sendä vardı, senin çocuklar, sän onnarlan üürendin, geçtin bunu, bilersin, naşı annêêrlar onnar, yazêrsın. Bän deerim, bän gagauz dilindä hepsini yazamayacam, ki bilmeerim ölä islää gagauz dilini, ani olsun, annasınnar uşaklar. Sän yaz, naşı bilersin gagauz dilindä, naşı bilersin rus dilindä. Bulacez, kim çevirsin. Açan bän bitirdim yazmaa, verdilär çevirmää Tatyana İvanovnaya Kiryakova. Da biz onunnan birkaç ay oturduk barabar. O bana sorêr, deer, bän bunu bilmeerim. Var ölä hem ölä laf. Sän bana annat, naşı bu, ki bän bulayım ölä laf, ani uşaklar annasınnar. Da ölä çıktı okul kiyadı beşinci klasa kadar. Sora İrina Anatoliyevna deer, te edinci klasın kiyadı, o insan, ani sımarladı yapsın, yapmadı. Lääzım avgustun bitkisinä olsun bizä edinci klasın da neysesi. Hepsini brakêrsın, işlersin pak bu kiyatlan. Ölä bän üç ayın bitkisindä verdim maketi, benim materiallarımı, görüşümü, ani edinci klasadak. Açan hep çıktım otpuskaya. Açtı İrina Anatoliyevna telefon da deer: Svetlana Yakovlevna, bizdä sana var iş. Çıkêrsın da sora genä kendi alacan otpuskunu, ama lääzım yardım edäsin Stepan Stepanoviçä, ki altıncı klaslara lääzım o didaktika olsun dooru, hepsi naşı o yazdı, naşı lääzım onun tarafından. Ama didaktika, o deer, o çoktan işlämeer, o bilmeer, naşı bu lääzım. Oturêrsın da yazêrsın. Ölä işledim hem o materiallarlan da Yaptım testleri da, slovari da, hepsini naşey lääzım. Didaktika tarafından altıncı klasadak. Açan biz yaptık prezentaţiya, o okul kiyatları, getirdilär onnara şkolaya. Açêr bana telefon İvana Ulyanovna da deer: Svetlana Yakovlevna, bizim hepsi, kim okuyêr bu predmeti, diil istoriklär. Onnara lääzım geçiräsin birkaç seminar, ki onnar lääzım bilsinnär, nicä işlemää sözlüklän, nicä işlemää kartaylan, nicä testleri dooru yapmaa. Da ozaman biz annadık, ani çoyu sözleri yok slovarlarda, ani sözlüklerdä yok. Hem neredä aramaa, bilmeerlär. Çoyu sözleri yoktu, nicä bulmaa hem literaturada bir erdä. Da ozaman genä söleerlär: oturêrsın hem yazêrsın sözlüü русско-гагаузский, ama ikinci payı гагаузско-русский yazêr Tatyana İvanovna. İşleer onu. Yaptık biz iki paylı sözlük. Ama sora söledilär, ani tä tiparlamaa deyni pak o kadar para, hem ölä o kadar sayfa lääzım olsun. Da oldu, ani sözlük çıktı bu yıl pak yarısı русско-гагаузский. Ama гагаузско-русский ölä dä kaldı, hepsi Tatyana İvanovnada, nicä söleerlär, ani var para, var nicä tiparlasınız. Bän sanêrım, ani bu hep lääzımlı, ani olsun ikinci dä payısı гагаузско-русский, diil pak rusça-gagauzça sözlüü. Çünkü açan var gagauzça-rusça sözlüü, taa ilin işlemää hem uşaklara, hem üüredicilerä. Hem açan işleersin iki payınnan, taa tez üürenersin. Bu bän söleerim, tä nicä bän üürendim gagauz dili. Çekettim üürenmää, açan uşaktım da pek istärdim oynamaa uşaklarlan, ama ozaman küüdä uşaklar şkolaya gidärkän evdä lafedärdilär pak gagauzça, rusça okulda. Hem tä ölä oldum diil pak üüredici, ama da yazıcı hem aaraştırıcı.